Already kochu khan toh pakai ase. Etia toh etu bi thali dibo. Sabi, 3 kilo adha nishina toh hoi jaise, etia toh bishi dangor hoi jaise. Etu toh last time, last year government khan pra house te 10 10 piece dise toh moikhan charta toh use kuri dise, khai dise. Aro ena kurina etia six ekla bachi kena ase. Kunuba toh anda pabole bi time pungchi jaise. Aro murga khan toh bishi dangor hoi jaise. Murga bi 3 kilo adha nishina hoi jaise etia toh. Moikhan la livelihood etu hi ase. Gahori la dana bana laga ghor, gahori dana banai ase. Pumpkin aro kuchu first banai ase, etu piche te alak thalibo. Aro etu ase moikhan la gahori, sabi, etu ekta, etu ekta, aro yate ama bi ase, bacha bi ase. Government la fund eko nai de yate, nijor laga, nijor laga hi ase, nijor para palai ase. Eko government laga fund khan eko nai etu ke. Subsidy, no subsidy. Moikhan pure organic gahori ase. Mane, tahan ke khali jungle la pata aro wheat, yate kuchu, khuri alu, ena kurina etu khan pakai kena khilai di ase, pumpkin khan nishina. Etu ase moikhan la livelihood, etu khan para manage kuri kena thaki ase. Sun bath loi ase, eman aram se. Aro local murgi la awaz toh huni ase na? Ghor toh bhal nai. Upai nai, etu bi bhal para manage kuri dibole bi napai. Napare, napai nohoi, napare. Etu ke temporarily etu ke thaki ase. So this is our livelihood. Gahori dana ase, jui te pakabole ulai jai. Gas te pakabole nohoi. Gahori dana toh bishi time lage. Sabi, pumpkin ase, aro kuchu ase. Ena kurina etu paka piche te khuri alu toh thali dibo. Etu ase khuri alu sukai kena rakhi dia, green kuri kena. To moikhan this time toh nijor para jama kuribole para nai. Etu para manu khan para kini kena ase. Ek din te 120 rupees ase. Mehanga toh ase hoile bi etu hi bishi lage. Aro ajikali toh gahori thanda ase toh alak khan, alak khan toh ki nikhilai. Toh etu hi pakai kena khilai ase etu aro kuchu aro pumpkin khan nishina aro yate pata khan, jungle la pata khan loi kena ani aha, anibo aro etu kati kena gorom pani te with tai duijon milai kena khilai dibo. Enika ase toh etu para gahori toh bishi taste ase. Paka organic ase jana. Toh bishi tasty. Aro tel bi bishi nathake. Aro moikhan la gahori toh. Tada. Thali dibo. Ekbar pakai time te ek tina adha nishina pakai. Oh, dui din ekla khilabole ulai jai. Takhan bishi ase. Gahori toh dui din nishina enika khilai. Side, please. Okay, this is salt. I want to add for them. Okay. Olop tasty hobole na. Tahan bi tasty hoina khabole mon jai. And this is the reason why we Naga loves to eat pork. It's because we care for pigs like human being. We cook nicely and we keep them clean. That is the reason why we Naga loves to eat pork. manu para kha nishina hi eman care kuri kena pakai dibo aro khilai dibo, kosol kuri dibo. Etu para hi toh moikhan khin nalage na khabole pare na. Aro etu pata ase, jungle la pata. Etu toh tenga thake na, etu wala toh ase. Aro etu gahori ke kati dibo. Yate gorom pani dhali dibo, stir kuribo. Etu piche te etu paki jaile dhali kena etu logote khilai dibo. Thanks for watching.